ithumli kasā Akhava Varivara, ana thānmida 6th STNBA Triennial Gathering haokaphok eina thuida aja kakup rāshungda, Varivarana ithumli thānmida, ngasorāmida, triennial hi ringphālāk eina kupsanghaira. Kupsanghaiwui mayuk ringkaphā sāda, ithum Philanwui azingwui lungli Varivarali khorumda, ithum masotmi ngarumhaira. Ithum saikorana shānkhui kahai, tamkhui kahai saikora hi ithumwui mirinli kaphā khamashung eina ithum ringchitheishap khavai, sāchitheishap khavai hotnāsersa kaji hi pongaiya. Ithum arui atam mazangluila, ithum seihā sālaga khangkā kahaiya Philan hi ithum ngakhun tālaga program hi ngachang khavai sāsa. Ithum saikora wuklung eina ngarumda leilaga ithum akhon shokta seihā sāsa. Tharkhamatheng Ishāvā Varivara, nali ningshida masotmida lei. Katharuka STNBA Triennial Gathering hi Proho thuikahaiya November tarik 5 eina haophoklaga aja tarik 7 ngayā rāshungda nana thānrāmi. Program saikora nawui mayākhami, khamong shokhamiwui lungli ithum ringphālāk eina phasārin, manglārin Proho, nawui mangāli lumlāk eina ithum kazip samphanghaira kho. Varivara nali ningshiya. Kasong Baptist Church yaokahomana thānda, kala hili Local Arrangement Committee na ngayurlaga otram ngathāmida ithum saikorali ringphālāk eina Varivara ngasāmkhuida Varivara meeting kasālapaiya. Proho ithum ringphālāk eina nawui mangāli masotmi ngarumhaira. Khangam kharela tekhamateila Varivara nawui vang ngasāchingranu. Kasom shimkhur kachivana ichichāwui otram ngathāmi kashap, sāmi kashap sāmida ringphālāk eina ithum meeting rāmayonhaira kho. Proho nali ningshiya. Chikat kahai, ngarānmi kahai hi eina Varivara shimkhur kachivali, miphu kachivali nawui sokhami hairormilu. Varivara nali otram ngathālaga mirinwui shāngkasang, mirin reikasang hila shānkhuilaga ringtheimei khavai somilu da seihā sāda kapona. Philanwui azingli ithum ringphālāk eina meeting mayon kahai saikora hiwui vangla Varivara ningshiya, nawui ming tekmateimeiranu. Proho meeting kupkasang eina ngasoda Varivara nawui rao ina Proho Philan khangkā kahai hi nawui ming singda khangtāmira. Proho hi eina ithumwui meeting khangachangla sāda Varivara katharuka Triennial Gathering ringphālāk eina kupsanghaira kajiwui mayuk azak sāda Proho nali masotmira. Kala 2024 kashine Triennial Gathering marāranglakha eina tangda Proho ithum saikorali nana thānmida mayonmi khavai seihā sāda kapona. Avā, nawui ming kasi hi eina mashimānmada tekhamateila khayuila ngasāchingranu. Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Amen. Hello. STNBA anthem chi sāngarumsa. Manglā thingthing tangkha khamang leilungli, ngakum sāsā theida chihorāmi Khristawui pā. Ayoram STNBA kahong leilila, napi mapam nawui naobing, hishong chishong hashok uva Varewui pā. STNBA ngalei ram kachiva yishat yangshat chumatailala mangachi. Hallelujah, ringkaphā, zingming shongkong rai tuyungbi, ngahong lungphung rai mapithel, ngaher her song kahai phungrābi, Burma leiren ngashungkhui, Meitei tampak shungda, nawui naobing yangmei ngameiranu. Chingri eina panranu, nareowuibing nawui ming ngayangranu, achikun mati vāshungda, sosak kasā Akhava Vareli, Hallelujah, ringkaphā. 2024 7th STNBA Triennial Gathering, Riha Baptist Church li sāra. Varewui rao ina arui khangda kahaiya philan hi yaokahoma Reverend Ringmayowui pāngli next gathering mayonki kaji church wui yaokahomawui pāngli kachishinna. Ningshilāk haira, ara ishiwui functionary na further announcement chi sāmihaora. Ningshilāk haira.